интернетлік қарындашлар, Шарқ Түркістан сүргінді хүкіметі телевизиясынан хабарлап программысы көшаланы қызғын қарша алыңыз. Нұрғылған түрік ақпарат таратқызыр бә, бәзі ұйғыр дәуагерлері тәріпідін Қашқарда хейт намызы ұқылғалықы тоғырсызы тартылған сақта Қытай тәшвиқатының хақиқты ашқарланды. Әркінасия радиосының мұхбері Шөхрет Үшірінің еқінгі телефон зиярты давамыда Қашқардыге бір сақчы қадыме сама ойнаватқанланы ахалала комитетлерінің тәшкілігелікі. Мұздақ ва Дунхуа ағалыла комитетінің сама ойнағаллаға 120 юандын 150 юан арысыда пұлтақатқалықына ашқарылған. Мұхбері Қашқардыге бір қысым ағалылаге телефон қылып, хейт намызы оқыған оқымағалықыны сұрған. Ахалладын бірі өзінің әзәлдің хейт намызыға бармайдығалықыны бүлдірсе, яны бірі хейт намызыға бармағанға 10 елде болып қағалықыны баян қылған. Лагер шайды Зумрат Дауытның үлгіре Әркен Азия радиосыға ашқарылышты, 2016 елден 2017 елдіргіце болған ағырлықта мәлім ұрыладың тәксеруділе келедіған күлләді Ахалыла комитетті кішіләні мәсчікті намыз оқышқы тәшкілігін. Оның әйтіше Ахалыла комитетті еқынғы иллада Ахалыланы бір телефонды еғіш түзіміне елғы қойған. Бұ түзім бойынша Ахалылар бірәр пәалетке телефон яке өндедар арқылық дәвет қылмағанда 20 минут ішінде нақ майданда пайда болып болуы шарт қылынған. Шоға Зумрат Дауыт етке халдыда бұл кішілерінің топылынышының әнішу тұзымның әдірайысының нәтижесі екенлікіні үлгір сүрген. Мұхбірінің телефон зияртыны құбыл қылған Қашқар шәһірдіге бір сақчы қадымы өздерге бұл ел хейт намызыны назарет қылыш вәзіпсі берілмегенлікі. Чүнке етке мәсчітіде намаз оқышының 2016 елден башлап тоқтытылғанлықы. Мәсчітінің пәкәт саятшыларының сәйлігәхі орнында ішілтіліватқанлығына ашқарылған. Әйтқақ алдыда самая қыды соралған суалға, бұны Алла комитеті тәшкілігелікін ашқарылған. Оның әйтіше, о өзі сақчықанада нөвет тұрватқан боғачқа, әйтқақ алдыға баралмаған, әмма беріп кәген қызметташтыры саманы Алла комитетінің тәшкілігелікіні баян қылған. Яны, оның қызметташтыры әйтқақ майданыда бір қысым Алла комитеті қадымларыны ұшыратқан. О қадымлар бұ ерге адам тәшкілік келгелікіні. Мұздақ ва Дунхуа Алла комитетінің алдыңғы күндіке самаға 500 нәпірден 600 нәпіргіче кішіні еліп чыққалықы. Хәр бірге 120 юэнден 150 юэнгіче пұл бәгелікіні мүлдірген. О, яна Ахалыла комитетінің әйтінің алдыда самағы түшудіғалла хақыда бір тізімлік тұрғызқалықы вә о тізімлікіне тәуәлікетке Ахалыла бинасыды тарқатқалықыны тылға алған. О, өзі көрген бір тізімлікте өзі тұрышлық бинаның хәр бір қайтыдан аз дегендімі 3-4 нәпіргішінің ұсмыны ұшыратқалықына ашқарылған. О, яна сама ойнағаланың кәпияті әқыдымы исахат берген. Оның баян қылышча, бәзі яшлар сама ойнашының сыйғылғалықыдың құшаллық білән ойнаған болса, яны бір қысым кішілі Ахалыла комитетінің тәшеббісі бойынша сама ойнағанда өзіне жаллық бәе құшал тұтышқы тұрышқан. Әркен Азия радиосының қабірді әйтілішча, 2017 елдіке чоң тұтқында намаз оқығанла асасан дегерек жазасыз қалмағачқа, 2020 елден башлап, бәзі тәкшүргүчілер келедіған мәзгілді бәзі мәсчитләрнің ішкіні ечіп, ахалыланы намаз оқышқан мәхсус рығбәтләндіріп баққан босы мұ, бірақ кішілер мәсчитке еқілішіққа жүрәт қыла алмаған. Нәтижеде Ахалыла комитеті бәзді бұйрық, бәзді пұл беріш арқылық намаз вә саманың сүнни сәхнелеріні пайда қылған. Шарқ Түркістан сүргінді үкіметі Шарқ Түркістанда хейт намызы оқылды деп Қытайның ялған тәшвиқатыны тарқатқан Ені Шафақ. Супер хабар. Хабар вақты, Қырым хабар ажансы, Қарар, Халқыра Шарқ Түркістан Амеви Тәшкілатлар Бірлігі қатарлық ақпарат органлары, тәшкілатлар вә шәхісләрні Шарқ Түркістан халқы вә Түркия халқыдан кетірім сұрашқа чақыр қылды. Доппа Шарқ Түркістанның ұйғырланың милли кемлікінің символлық бәлгісі. Доппа майетті Қытайның ұйғыр яке Шарқ Түркістанлықланың өзгіче мәдениет, милли кемлік. Мәжүтліқіне юқтыш ұрынышығы қарыш тұрышының символы. Шарқ Түркістан түргінді үкіметі муажиратты яшаватқан барлық ұйғыр яке Шарқ Түркістанлықланы допы кейшіне күнлік адетігі айландырышқа чақыр қылды. 5 май допы күні мұназиеті білән Шарқ Түркістан түргінді үкіметінің ұрылаштырышы нәтижесі ұйғырлар допыларыны кейіп Шарқ Түркістанның мұстақылықыны әсіліге келтірішке ярдым қылышына тәліп қылған хаштекләрні тұтқан рәсімлеріні ақпарат вастылырыда әм бәйірліп Шарқ Түркістанның мұстақылықыны әсіліге келтіріш ирадысыны бүлдірді. Пэн Торның 5 майдыке хабарыға қарғанда Бенгал допы күніні тәбірікләп, Шарқ Түркістандыке ұйғыр вә башқа Түркия халықларының Қытай үкіметі тәріпіден ырқи қырғынчылыққа ұшыраватқалықыға итираз білдіріш намайышы өткізді. BBSS Паравалық жәмейті тәріпіден Велспіт иғылышы намайышы ұйыштырылды.
Oxşumğan mektep ve üniversitelerin oğuculları, jurnalistler ve siyasi partiyelerin rehberleri ve paliyatçılar katnaştı. Namayışka teşkilatının kurgucusu Tevfik Ahad Tefsir riyasetçilik kıldı. Bir grupa tiyatr sanatkarları Devlet Akbarat Klubu aldıda koçu oyunu teşkilat, dop gününü tebrikleş arkalık, Xtay tecavüzçilerinin Birleşken Devletler Teşkilatı ırkı kırgıncılık ehtinamısı belgelengen ırkı kırgıncılıkını Şarkı Türkistan'da yürgüzü atkalıqını, bununla katli karıştırdığalıqını halkırağı anlattı. Maktijatha Manca terpidin düştün kiyen ayrım namayış uyuşturulup, ırkı kırgıncılık tesirlengen plakatlar Dakka Üniversitesi'nin herkaisi caylarga bulup mu, Yığın merkezi ve Azırkay Zaman Tilleri İnstitutu aldığı esildi. Kiyen Maktijatha Manca Birleşken Devletler Teşkilatı Musafırlık Mahkemesi ve Halkara Kecirim Teşkilatı'a arz sundu. Şarkı Türkistan sürgünde hükümeti Twitter hesabından bununla inkas kaydırıp, biz Bengal halkının Şarkı Türkistan halkı bulup mu Uyghurlar bilen ispatlaşıp, dop gününü hatırlayıp, Xtay'nın Şarkı Türkistan deyilip bir vatkan müstemlikçilik, ırkı kırgıncılık ve işgaliye terkitege karşı namayış kılgalıqa rahmet eytimiz dedi. Nobel Edebiyat Mukabatı'nı sazaver, dünyavi edeblerden meşhur yazılıcı Necip Mahfuz, alim ilmalarda çiriklik görülüşe gaflet besiştin. Yoksullarının ve yolbaşılarının çiriklişi münafıklıktan kilip çıkıdı dep yazıdı. Eğer siyasi sezgürlük ve katliamğa karşı ortak avaz birliki, işgal etki karta siyasi mevka birliki şekillenmese, ilma ve ziyali türkümlerden bu hususka karta hakkani tutun. Pozisiya ve meydan ihbarlanmasa, eksce dastxan itibakçılıkını, şekli birleşiş gelişimlerini sürdürüş bedelige, milletnin mevcutluk krizislerine ziyanlık rol oynayan taraflarda mu göz yumu velip, sükutunu tallap yaşayavirişlik cansızlıkını davamlaştırıyor verse, bunun kabahati ve mesuliyeti hem vicdan tarafından, hem tarih tarafından, hem de millet tarafından çokum soraklanmay, tarihte yazılmay kalmaydı. Şundaqla her bir fırsat ve nimetni qandaq çıñ tutqanlıq yoki mesuliyetsizlikçe sükut qılıp ötküzip ötkenlik yoki fırsatni çıñ tutmay boşanmaçı muamele qılganlıq qatarlıq hususlardan hisap sorğıçı Allah aldıda muqarrar halda javobgarlıqı surıştısı bolmay qalmaydı. Tekasür suresi 8-ci ayette her bir nimetten jazman sual soraq qılınısılar deyildi. Burhan Muhammed'nin yazmalarından elindi. Hürmetli görürmenler, haberlerimizden kögin alay için köp rahmet. Kiler kıttım programımız. Görüşkice Allah'a emanet olun sizlere.